Hari Om Shri Ganeshaya Namaha Om Yatah Sarvani Bhutani Pratibhanti Stitani Cha Yatraiva Pasamamayanti Tasmai Satyatwane Namaha Jnata Jnanam Tatha Jnayam Drashta Darsana Desyabu Karta Hetu Kriya Jasmat Tasmai Jnaptyatwane Namaha Spuranti Sikara Jasmat Ananda Sambare Mano Sarvesam Jivanam Tasmai Brahmanandatwane Namaha Brahmanandatwane Namaha Vedodathim Samunmatya Jnanaratram Samudritam Yena Tasmai Vasishtaya Gurunam Gurave Namaha Vasishtha Bhagavan Ki Jai Sadguru Bhagavan Ki Jai Satchidananda Bhagavan Ki Jai Sabda Brahma Ki Jai Saraswati Maharani Ki Jai Yoga Vasishtha Bhagavan Ki Jai Hari Om Mind has so many aspects and so different names. 私たちは昨日マインドのさまざまな異なる名前に関して読みました。マインドはさまざまな異なる性質、そして多くの名前を持っています。Today we shall discuss about the desires. 今日私たちはさまざまな欲望に関して学びます。O Ram, in this world, ラーマよ、この世界には this subconscious mind, we can call it mind, this mind この潜在意識、これをマインドと言いましょう。 is really bound これは実に縛られている。 by the desires, 欲望によって、 the network of desires 欲望の網によって、 and sufferings, そして苦しみ、 attachment 執着、 and all the sorrows. さまざまな嘆き悲しみ。 These are the cause for bondage. これらがこの縛られる束縛 And の要 who 因 is bound? で、誰が縛られている Only のか the mind is bound, マインドのみです。 not the self. 本質の自己ではないです。 This mind only is saturated with all these old age, death, and diseases, and all other sufferings. そしてこのマインドのみがさまざまなこの私たちを生老病死ですね、その生まれたり死んだり病気になったりというさまざまな苦しみというものに実際にいっぱいにしている飽和状態になっている。 So this mind only is bound by all these network of ideas which are expressed in the form of desires and sufferings and old age and death, etc. All network. この心のみが
このようなさまざまな私たちの、苦しみ、悲しみ、生まれる、死ぬ、欲望、さまざまな苦しみの要因というものにこの網がそれで作られている。それに私たちの心のみが縛られている。It is saturated with this is good, this is bad, this is favorable, this is unfavorable, this is acceptable, this is rejectable, all these ideas. このさまざまなこれがいいとか悪いとか、これは受け入れやすいもの、これは受け入れられないとか、これは好き、これは嫌い、さまざまなそのような概念によって飽和状態にある。And this is colored by this ignorance. でこれはこの無知というものによって覆われています。So indirectly we can take it for granted that all these which are cause for sufferings and suffering itself is nothing but ignorance. 間接的に私たちが言えるのは、このようなさまざまな苦しみの原因となっているもの、そして、苦しみそのもの、これらが、無知であるということですね。Why it is ignorance? なぜこれが無知なのか。We suffer, and if I say I am suffering, is it ignorance? 例えば私が苦しんでいるとして、じゃあ私が苦しんでいるあなたはそれを無知と呼びますか？ It will be ignorance only when the I is identified with this body and mind, then only it suffers. この私がこの体と心と一緒のもの、それが自分だと思い込んだ状態、その時にのみこれが無知と言えるものであって、それが苦しみの原因となります。So when this I means ego is or identity, I means ego or identity, is identified differently from all these mind, body, senses, etc. It will not suffer. もしこの私、つまりエゴというもの、この自分のアイデンティティというものを体、心、感覚とは別のものというふうに認識できれば、苦しみというものが生じない。This suffering is relative. この苦しみというものは相対的なものである。How? どのようにして We think body is suffering. 私たちは体が苦しんでいると考えます。I have headache. Head is suffering. 例えば私は今頭痛がある。頭が苦しんでいる。I have knee pain. So knee is suffering. そうですね。例えば頭が痛い、膝が痛い、つまり膝とか頭は苦しみであると。That means it is not body, the parts of the body. 膝とか頭、これは体全体ではなく体の一部であると。And those parts are known as senses also. それらの一部というものを感覚器官と呼びます。So senses are suffering, not the body. なので感覚器官が苦しんでいるのであって体が苦しんでいるのではない。And then we see analytically, the senses cannot suffer. で、分析的に見ればそも The そも body cannot suffer also. 感覚器官や体というものが苦しむことはもともとできないもので。See, does the dead body cry aloud? Oh, don't cut me, don't fire, don't burn me in fire, don't bury me in ground. 死体 Does が転がってい it たとしてその死 say 体 so? が泣き叫ぶでしょうか。どうか私を切らないでとか焼かないでとか。 So body is not suffering. なので体が苦しんでいるわけではない。 And senses also. また感覚器官も The ear is just some instrument, how it can suffer. It is a part of body, how it can suffer. 耳というものはこの体の一部であってどうしてそれが苦しむことができるでしょうと一つの道具となっているだけである苦しみの。 So the senses were suffering in comparison with body, but
when the senses are compared with the mind, mind is sufferer, not the senses. 体というものと感覚器官を比較したときには体ではなく感覚器官が苦しんでいると言えるけれども、感覚器官とマインドと比較すると苦しんでいるのは感覚ではなくマインドであると。And when we analyze the mind also, mind doesn't suffer. It cannot suffer. マインド自体も分析していくと、マインドも苦しむことはできない。How can I? どうして How can we analyze? どうやってそれを分析できるでしょう。 Come on. How mind doesn't suffer? どうやってそのマインドが苦しまないと言えるか。Identify it. Of course, that is there. If absent mind is there, it doesn't suffer. 要は Mind is absent means body or senses never suffer. マインド、心が不在であればそこに苦しみは生じないと。マインドがいないところには体も感覚も苦しまないと。When we operate some parts of the body, we give anesthesia. 例えば体に何か手術とか外科手術を行うときには麻酔を使います。In that particular portion, the mind is absent. その特定な部位においてはマインドは不在な状態になります。So there is no suffering. そうするとそこに苦しみがないです。Chloroform. Chloroform. クロロホルモンですね。And best medicine, can I tell you? 最高の薬は何だと思いますか？ You will get unconscious and mind will not be there. すぐに無意識になってマイン You ドが never suffer, 苦しむことがなくなる。 nor you will feel the death. また死んだとも感じない。 So nicely you can do suicide. いい感じで自殺をしちゃえばいいでしょう。 Shall I tell you? Who wants to do suicide? See, close the door tightly, まず airtight, ドアを真空状態になるぐらいしっかり閉じて、 and put some charcoal inside. 中に It is very 炭 cold, を置いといて、 very cold. There is no heater, no electricity. 電気 You have to put some charcoal, burning その charcoal. とても寒い部屋だからその And, 炭を置いて燃やして And go to bed. その部屋で寝てください。 You will not feel any pain. Morning, 朝は you are upset. I did not suicide. It is absent only. 不在になるでしょう。 No pain, nothing. 何にも苦しまない。 That means at deep sleep, the mind doesn't work. And so, whatever happens to the body and its parts, its organs, mind is not concerned, and body stops functioning. So that is known as death. Now, from all these analyses, what have we understood? この分析から何が理解できましたか？ What? 何が理解できましたか？私は体でも心でも感覚でもない。 The body never suffers, the senses never suffer, the mind also never suffers when it is compared with the ego. これらの体、感覚、心、マインドですね。これをエゴと比べたときに、 How can we compare mind with ego? どうやって How マイ to ンド compare? をエゴと比べることができるでしょう。とても難しいことです。 To separate the mind from ego. エゴと心というもの、マイ Then ンドを only we 別 can 々にす compare. ること、それができなければ比較はできないです。 Can you give any example? じゃあ、なんか No? 例を出すことできますか？ The soldiers, 例えばその兵士とか、 they have ego. I shall fight out all the enemies for country's sake. 国のた I め shall に sacrifice my
自分の命を犠牲にして国のために That is 敵を ego. すべて殺さなければというその気持ちは Of エ course, ゴである。 good ego. That is self-respect. That is, of course, ego. Ego works in mysterious ways. 自尊という形でのエゴだけれども、エゴというものをさまざまな形で説 We 明 call し it ます。 good ego. それを良いエゴと呼びます。 Praiseworthy ego. Praiseworthy means admirable. 称賛に値するエゴと呼びます。 Yes, that is good ego. So this is how ego is different from the mind. このようにエゴというものは心、マインドとは別物と。 Really, ego suffers, not the mind. で、実際に苦しむのは心ではなくエゴである。 But generally, ego is with the mind all the time. Generally. ただ大抵の場合、エゴというものは心、マインドと常に一緒にあると。 So we say mind suffers, not the body, not the senses. 通常の言い方だと、体とか感覚ではなく心、マインドが苦しんでいるのだと言います。 All these are only relative understanding. これはすべて相対的な理解に過ぎません。 From absolute point of view, nobody suffers. 絶対的な観点からは誰も苦しまない。 No suffering is there. そもそも苦しみは存在しない。 How to suffer? どうやって苦しむことが可能でしょう。 Neither suffering nor enjoyment, nothing. 苦しみも快楽もどちらもない。 So this suffering or enjoyments both are ideas only, which are as it were color and colored, which have colored the mind fully in and out. So mind seems to be suffering. これらの苦楽の苦しみとか楽しいとか、それらはすべて概念に過ぎなくて、さまざまな色のように心を彩っている。それを完全に内側からも外側からも彩っているゆえに、心が苦しんでいるかのように見えるだけである。 You can understand it from a beautiful example. とても美しい例でお話ししましょう。 This cloth was white. この布はかつて白いもので It した。 was white. And it is colored by some color. そしてそこに何かしらの色で着色しました。 Now, if the cloth is dirty, you want to wash the cloth. もしこの布が Which 汚 is れた washed? ら、 Whether the color or the cloth. そうすると汚れたら私たちは洗いたいと思うわけですけども、その洗った洗濯の対象となっているのは色でしょうか、それとも布でしょうか。 If you apply soap, the color 石鹸を使ったら色も消えていきますよね。 the cloth becomes white また白くなります。 slowly. 布がゆっくりと時間をかけて。 So this is how mind is suffering because of ego and desires, all these ideas. 心というものはそのようにエゴとかさまざまな概念によって苦しいものである。 These are like color. この欲望とかいう Mind ものは is 色のような colored. ものであって、それがマインドに色をつけている。 And after above all these sufferings, the self is different from all these. そしてすべての苦しみから離れて、実際に本当の自己というものはこれらの苦しみとは別物である。 The self is not all these and it is totally different. 本当の自己というものはそれらとは完全に別物である。 This point is very difficult to understand how the self is different from all these and how it is not suffering and yet we think これはとても理 I 解 am するのは suffering, am I not the self? とても難しいと思います。どうやって
私が今苦しんでいるという感覚が本当の自分ではないというふうに理解できるでしょうかと。When the self is abiding in this beautiful city or village, we can say, village of the senses, this body is a village. 例えばですね、その私たちの自己をまたというとしたら、それがこのとても美しい村に住んでいます。It appears as if the self is the village chief. でまるでこの村の村長が自分の魂であるかのようです。Which is wrong. それは間違っています。But it appears to be like that. そのように見える。Whatever is the outcome, that means actions and reactions are the outcome. Whatever actions are done by the body, senses, mind, ego, they get the outcome, the result of it, the reaction of it. 私たちの体とか心とか感覚、エゴ、それらはさまざまな行動をとったり作用があるものに対してその反作用というものが必ずある。それらは必ず結果として何かしらの反作用として現れるわけですが。So how can we say the self is not suffering? どうやって本当の自分というものが苦しんでいないと言えるでしょう。Really speaking, self never suffers. 実際に話すと結局もともと本当の自分というのは決して苦しまない。We have seen up to mind we can accept mind is suffering. If mind is not there, nobody is suffering. 私たちは見てきましたけ And れども、 this mind is only said to be mind when ego is with it. このマインドというものが苦しむということ、そこまで私たちは、マインドが苦しみがあるというふうに見てきました。でもマインドに苦しみが生じるのはエゴと一緒になっている時だけであって、 Ego is nothing but false identification. エゴが何 False かというと誤っ identification. たアイデンティフィケーション、自分がそうであるというふうに思い込む間違った認識であると。This false identification itself is defined as ego. このように誤った自己の認識、それ自体をエゴである。 So ego is not there. From somewhere, somehow, it appears to be I because of misunderstanding, and it acts as mind and senses and body. でこのエゴというものがまるで私であるかのように見えてしまうと、エゴがまるで自分が体である、心である、感覚であるかのように振る舞ってしまう、誤った自己認識になって。Self is totally different from this ego. 本当の自分はこのエゴとは全く別物である。Now we have to see what is self. 本当の自己は何なのかを見る必要があります。Self also is misunderstood 本当の自己というものもよく almost all the time ほとんどいつも by 誤った almost 形で識 everyone. 別されています。 See, this self is misunderstood in different ways. この本当の自己というものはさまざまな異なる形で認識されています。 Actually, the self means the essence, essential part, or the central part, or the holder, the container of everything. That is known as self. 本当の自己というものは本質的なもの、中心的なもの、あらゆるものをそこの中に受け止めているものである。 So naturally, we understand it relatively. もちろんそこから自然に相対性というものを理解できますが、
And that's why it is not clearly understood. だからこそ明確に理解することが難しいと。Now, when the body and senses are compared, 今度体と感覚を比較すると、the senses are said to be the self. 感覚が This is how it is misunderstood. 本当の自己 Comparatively. そうでも体と感覚を比較すると感覚が本当の自己であるように見える。And when the senses are compared with mind, 今度感覚とマインドを比較すると、the mind becomes the self, 今度この心 not the senses. マインド、ラストの感覚よりも、本当の自己であるかのように見える。And when this mind is compared with the ego, 今度マインドをエゴと比較すると、 the ego becomes the self, not the mind. 心が自己ではなくエゴの方が自己であるかのようになっている。And we have already discussed, see, this ego with fourfold mind, or もうすでに話してきましたけれども、このエゴ、このor 4つの、the eightfold body もしくは8つの abode. 壁。 Yesterday we have discussed eightfold abode, 昨日話しましたね。 Ninefold. 8つの壁。 eightfold, Puryastak, Puryastak, and 8つの壁に住む or the carrying body, which carries all the impressions from place to place, from time to time. もしくはフォビアとしての体、さまざまな過去の印象、さまざまな残っている、イメージ、印象をこちらからあちら時間の流れの中で過去から未来に向けてずっとそれを運んでいくThat is フォビアの体。 that is sometimes understood as the self, これ inner も self. 内側の本来の自己と理解されることもあります。 And sometimes it is known as the subtle body また時にはこれを微細体ということ or でもあります。 astral body. もしくはアストラル体と呼びます。 Many names it has. さまざまな名前を有しています。 So that is the inner self, not this mind, not the senses, nor the body. つまりこれが Now this subtle body or astral body もしくはアストラル or carrying body もしくはその or the eightfold も body, しくはその8つの面 same 壁 thing, を持っている体 which is inner, means subtler than all these fourfold mind and senses, これが内な etc. るものと呼ばれている。つまりより微細だからですね。 This その is 私たち known の as 4 the つの面 self. を持っている心、マインドとか体とかよりもより微細な When も the の、 body そのより微細な dies, ものを本当の自己と呼びます。体が死んだとき、 when the body dies or the senses don't work, すべての感覚は機能しなくなります。 it doesn't affect 何の影 this 響ももたらさなくな subtle ります。 body. この微細体に対して。 Now this is to be understood, and then we shall go above it, で、 beyond it. So now this, let us talk about this subtle body. この微細 Let 体を介して let 話 it しましょう。 have now. They say this self, this subtle body is not affected by all these pain and pleasure of the outer body, that is fourfold mind and senses and body, etc. It is not affected. 微細体というものは外側の体、つまり4つの側面の心、体、感覚、それらによる苦楽から何の影響も受けないです。 In common parlance we have seen, it should be affected. でもまたその別のその並行した見方からは影響を受けるはずとも見ています。 Do you ever prepare tea? お茶を用意することありますか？ Make hot water? Hot water. Do あ you ったかいお湯を cook 用意し something? て何かしら入れて Cook something? What do you do? 何をしますか？ You put the pot on the on the oven, on the fire, お湯を沸かすためにはポットを火の上に乗せますね。オーブン。 and the
objects, water or tea leaves, etc., or the food is inside the pot. そのヤガンとかだったらその中に水とか And it is cooked or boiled. でそれらをこう煮込んで Where from it gets heat? どこからその熱を得ていますか From the fire. But fire doesn't touch it. 火からって言いましたが、火自体は勝手には燃えない。Fire doesn't touch it. Then how it can get the heat? In between the pot comes as an interruption, as a barrier. I touch the glass is hot. But glass is, where from it borrows the heat? Because the tea is hot. And where from the tea got this heat? All are influenced by each other. So how can you say the self inside this body is not affected? どうしてこの体の内側にある本来の自己が何の影響も受けないと言えるでしょう Slowly, step by step. So now we see this self should be affected, it should be influenced by all these sufferings of the gross body. この粗雑な体というものから本来の自己というものも影響を受けるはずと言えます。But the real seer, they have told us it doesn't suffer. 本当に見えるすべて How の見え it ている can もの、 be? そ How の it 知恵者という can ものは be? 決してその、本来の自己というものが外側の体から影響を受けないというふうに言っています。So simple, but we don't want to be simple, so we don't 実際は understand. とてもシンプルなのに私たちはシンプルであろうとしないから理解できない。 So simple. 非常に簡単だけれども。 Now when we compare the senses with the mind, この感覚と mind suffers, but not the senses. 実際に苦しんでのマインドであって感覚ではないと言います。 How it is? How did you understand it? By analytical study 分析的な and comparative study, そして比較的な検討に we よって have seen it. They are different from each other. それぞれがお互い That's why に異な they るも don't. の。実際に検証の結果を見てい When ま one す。だから suffers, 苦し the む other doesn't. How it is unattached with this gross body and mind, etc. どうやってこれが体とか心とかその他のですねものに、実際に執着していない。 From many examples you can see, just as we compared, comparatively it is unattached. さまざまな比較をすることによってこのように言えますと。比較的に Can you say, when the senses are doing and mind is absent, 例えば感覚器官があってそこに機能しているでもマインドが不在な状態 what happens? 何が起きるでしょう When the senses are operating ちゃんとこう感覚器官は機能している and mind is で absent, も心がそこに what happens? Who will be the doer? 誰が何が No, senses will be taken as a doer. They are doing and they will get the result, reaction. do は行うものになるそして感覚器官がその But mind is absent, that's why mind will not be sufferer. Just as we give anesthesia and mind is not suffering, but the body is operated, it is supposed to suffer. But because mind is not there,
so it doesn't 体 feel. ではちゃんとそのいろいろ切られたりとかいうことが起きてるけれども、マインドがそこにいないから何も感じない。But there will be bleeding and everything. So it is somewhat suffering. 何かしらのその苦しみの状態は生じているけれども。This is how also we can see the self is, because it is absent when the body senses and the mind do all those things. The self is absent, so it is different, and it will not be attached with the results or anything. From this point we can have some understanding. Self is absent means identified self also. Yes, yes, because ego is not there. Swamiji, can you please say that last sentence again? Can you please repeat this last? The self is absent. Yes, again, the self is different from ego plus fourfold mind and senses and body. When it is different, then it will not be attached, it will not be the enjoyer, it is not the doer. That's why analytically we have seen it. Pardon? How can I experience that? Explain. Experience. Experience will be afterwards, not now. 誰であり Now other example we can have. 他の例でも話します。 Just like the lotus leaf in the water. ハスの花が水の中で住んでいるように。 Beautiful example とても is 美しい例で given すね。 always. よく私はそれを話してい It is born in water. 水の中で生まれてい It る。 lives in water. 水の中に住んでいる。 It dies in 水の water. 中で死ぬ。 But yet it is unattached. It is not concerned. それでもなおそこに It keeps away from it. 縛られていない、そこに執着をしていない、そこから離れる。 Other example also. もう一つの例で言うと、 When we don't get attached to anything, 何者にも執着しないとき、 we are not the sufferer or we are not the enjoyer. 私たちは苦楽を経験するものではなくなります。 You see, yesterday there was very heavy storm 例えば、夕べすごく大雨が降りました。 in Rajasthan. ラジャスタン州においてですね。 Yes, so many things happened. すごくたくさんのことが起きたみたいです。 We are not aware of it. 私たちはそれを全く気づいてもいなかった。 We are not attached to all そ those. れに対して私 When the storm comes here, でもここ we に will suffer. ここに嵐とか大雨が来ると私たちは苦しむ。 This is how also we can understand how the self is not influenced or not the sufferer. このような形で私たちは理解することができます。本来の自己自身がというものが実際にその苦楽を経験しているものではないと。 Attachment gives the qualities of the attached object. その執着をすることによって執着している対象が持っている性質が自分にも身につくと。 This is how. どうやって The T is attached with the この
お茶が steel この glass スチー or ルの vowel. 容器に、その執着しているとします。執着しているとします。 So it is 熱の not, 交換 it is being hot. あったかか Both are hot. ど One ちらも influences the つ other. まりその熱の交換ということはお互いに影響し合っている執着があるがゆえに What happens in thermos flask? タル Thermos flask. マスタルマス Thermos. ああ What こう happens? いうHow it is, 何が起きるかとどうなりますか how it is hot always いつ or も cold 熱を always. 常に冷たいとか常に熱 It い is not attached with the outer. 外側の影響を受けなくなります atmosphere. その外の影響を So it is not 外の in. 影響を受けないなので Understood now? わかりましたか There is a formula. 方程式があります Sansargaja dosa guna bhavanti. By association we get the good or bad qualities. その The association. いろいろなことを類似的に見ていくことによって何かと何かを関係していくことによっていいとか悪いとかいうふうな概念が生まれる So logically, self is not attached. When it is attached, then it will be the doer and enjoyer. 論理的に考えていくとこの真我というものが何かに執着をしているその状態になっていると真我自体がまるで行うもの、経験をするものその苦しみとか、喜びとかをですね取れる状態になる And when it is not attached, でも執着していないときには it will not be the doer or enjoyer. その苦楽を経験するものではなく From logic point of view, この論理的に言えば formula is there. それが方程式です Now this self, この真我 when we compare with still higher or subtler それをより高いより微細なものと比較した subtler とき self, より微細な真我と比較したとき that is known as causal body. それが Causal body. 原因体として知られています That is subtler than this astral body. アストラル体よりも微細なもの That will not be the doer or enjoyer, but comparing with it, this subtle body will be the doer and enjoyer. Individual self. How it is, どうやってそれ this が is still more important, but still more difficult to understand. これを本当に理解するのはさらに難しいです There is a tree. 例えば木があります I put fire to it. その木を燃やしたとします Okay. You know the tree is present in the seed. 木が種の中にあるとも分かります存在している You know it. When the tree is burnt up into ashes, と nothing happens to the seed. その木が燃やされてしまって灰しか残らなかった時種には何もできない Yet the seed will hold many more trees within it. しかしこの種の中にはさまざまな木がそこに存在する One seed becomes one tree, 一つの種は一 isn't つの it? 木になりま But す one seed has got, we have seen analytically, でも one seed has got not one tree, it has got innumerable future trees. その一つの種には Yes, 一本だけの木ができる that's why 数えきれないほどの未来の木っていうものがその種に存在していると見ましたね yes, future trees are also there そ present. の小さな種の中に存在している In a very subtle form. 非常に微細な形で
one will become many, many again become many. So it will go on. So those trees are not burnt, nor this seed is burnt. Only in between one そしてその tree 種 is が burnt. 燃やされたわけではなく、その一本の間にあるその一本の木だけが燃やされたことになる。 Now there is light, 今 but 明かりがあるとして we don't see the sun. でも Do you 太陽は say 見えません there is no sun? 太陽はないと言えますかと。 So this is how we can see the causal body is never affected by the influence of the subtle body, in between subtle body. 私たちはこのようにして原因体というものがこの間にある微細体の影響を受けないと言えます。 That causal body is just like the future trees この原因体というも in の the は seed. この種の中にある未来の木と同じであると。 You see, we can have another example also. 別の例で話しましょう。 You are standing before a mirror. 鏡の前で自分が立っているとしましょう。 You have some reflection. 反射した何かが見えますね。 When you are doing something, the reflection also will be doing 何か自 something. 分が体を動かすと同じように反射が動きます。 Isn't it? When I raise my hand, the reflection will raise 手 its を上げる hand. とその反射したものも手を上げるし、 But mirror will not do anything. でも何もしないですね。 Mirror is the holder of the reflection, and reflection is reflected by the object. It has got nothing. この鏡自体は単なる反射している入れ物という形になっていて、反射自体は別の対象物の反射に過ぎなくて、鏡自体は何にもしていない。 So the absolute is 絶対的な beyond ものとは everything. あらゆるものを超えていて、 And then comes the mirror which reflects everything. そしてそこにこうあらゆる That is もの known を as causal body. 映し出している Cause 鏡 for という your ものを reflection. そこに Cause for your reflection. そこが原因体と呼ばれて Then- あなたの反射の原因となっている。 And then the reflection. そして反射が It is the subtle body. これが微細体である。 And then your body, it is the gross body. そし The て worldly object この which is grossified, より粗雑化された which この has 現世の become 体肉体 solidified. 固形化されたものですね。これがこの肉体。 It will be clearly understood when mind becomes very, very subtle to understand it. この今は Because あまり our mind is not so 分かりにくいかもしれないんです